بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر اسٹوڈینٹس السلام علیکم ڈیٹا کمیونیکیشن کے کورس کے ساتویں لیکچر کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس بفور وی کیری آن وتھ ٹوڈیز لیکچر آئیے کچھ پچھلے چھ لیکچرز کی جانب چلتے ہیں ہم لوگوں نے چھ لیکچرز کا سفر اکٹھے طے کیا ٹوورڈز دس کورس تو ذرا شروع سے اسٹارٹ کرتے ہیں کہ ہم نے اسٹارٹ کس طرح کیا اینڈ دین ہاؤ ڈیڈ وی کیری آن ود دا کورس We started off with the definition of data communication. ہم لوگوں نے دیکھا کہ ڈیٹا کمیونیکیشن سے ایکچولی کیا مراد ہے پھر ہم نے ایک چھوٹے سے کمیونیکیشن ماڈل کو اسٹڈی کیا کہ واٹ آر دا ڈفرنٹ پروسیسز واٹ آر دا ڈفرنٹ بلاکس دیٹ ایکچولی کمبائن ٹوگیدر ٹو فارم اے ڈیٹا کمیونیکیشن سسٹم اسی ٹاپک کے اندر ہم لوگوں نے کچھ کمیونیکیشن ٹاسکس کو اسٹڈی کیا کہ واٹ آر دا اسپیسیفک فنکشنز اینڈ واٹ آر دا اسپیسیفک ٹاسکس دیٹ اے کمیونیکیشن سسٹم نیڈس ٹو گو تھرو in order to communicate some information or data from one point to the other. ایک بڑی لمبی سی لسٹ تھی کچھ ٹاسک کی جو ہم نے اسٹڈی کی جس میں ہم لوگوں نے بعد میں یہ مینشن بھی کیا یہ اس بات پر وی ایکچولی لیفٹ آف دیٹ ٹاپک کہ دیر ول بی اے لاٹ آف کمیونیکیشن سسٹمس دیٹ مائٹ ناٹ نیڈ آل دوز ٹاسک کچھ کو ان ٹاسک کی ضرورت پڑے گی کچھ ٹاسک مرج ہو سکتے ہیں کچھ ٹاسک ڈیلیٹ کیے جا سکتے ہیں تو ہم نے کچھ کمیونیکیشن ٹاسک بھی پڑھے اس کے بعد وی مووڈ آن ٹو دا ڈسکشن آف پروٹوکولس پروٹوکول سے کیا مراد ہے رولس سیٹ آف رولس دیٹ ایکچولی گورن کمیونیکیشن کچھ ایسے لاز کچھ ایسے رولس یا کچھ ایسے قوانین کے جن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس کمیونیکیشن کو ایکچولی پرفارم کرتے ہیں وی ایکچولی ٹرائی ٹو کمیونیکیٹ ڈیٹا بٹوین ٹو فار آف پلیسز پھر ہم لوگوں نے اس کو اسٹینڈرڈس کی بات کی وائی آر دا اسٹینڈرڈ اسینشیل کیوں ہمیں ان دا ٹیلی کام انڈسٹری اور ڈیٹا کمیونیکیشن انڈسٹری ہمیں اسٹینڈرڈس کی ضرورت پیش آتی ہے کون سی ایسی اسٹینڈرڈ آرگنائزیشنز ہیں جو کہ ہو آر ایکچولی ریسپانسبل آف میکنگ دو اسٹینڈرڈس کچھ فورمز دیکھے کچھ اسٹینڈرڈ کریٹنگ کمیٹیز دیکھیں دیٹ واز دا اینڈ آف آر انٹروڈکشن ٹو دا ڈیٹا کمیونیکیشن کورس ہم لوگوں نے ابتدائی لیکچرز میں اپنی کچھ ایک منزل متعین کر لی کہ دس از ویئر وی وانٹ ٹو موو ٹوورڈز اس کے بعد وی اسٹارٹڈ آف ود اے نیو ٹوٹلی نیو ٹاپک اس سے پہلے کہ ہم لوگ ٹیکنیکل ڈیٹیلز میں جاتے اس ڈیٹا کمیونیکیشن سسٹم کی ہم لوگوں نے یہ مناسب سمجھا کہ ایک دفعہ جو ایک نیٹورک میں یا ایک ڈیٹا کمیونیکیشن سسٹم میں جو ایک ڈیوائسز اور جو لنکس موجود ہیں ان کی ریلیشن شپ کو اسٹڈی کرتے ہیں آئیے ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ ہم آیا کہ ان ڈیوائسز کو بغیر کسی ٹپالوجی کے بغیر کسی لائن کنفیگریشن کے اسٹریٹ وے ان لنکس میں ان دا فارم آف اے نیٹورک کنیکٹ کر سکتے ہیں یا وی ہیو ٹو فالو سم اسپیسیفکیشن وی ہیو ٹو فالو سم رولز آؤٹ دیئر ٹو اس ریلیشن شپ کو پڑھنے کے لیے وی اسٹارٹڈ آف ود اے ڈسکشن آف فائیو کانسیپٹس پہلا کانسیپٹ لائن کنفیگریشن کا ہم لوگوں نے پڑھا لائن کنفیگریشن کی کون کون سی ٹائپس ہوتی ہیں پوائنٹ ٹو پوائنٹ ملٹی پوائنٹ دو ٹائپس دیکھی ہیں ہم لوگوں نے پھر ہم لوگ ٹپالوجی کو اسٹارٹ کیا ہم لوگوں نے وٹ ڈو وی مین بائی ٹپالوجی کچھ پانچ ٹپالوجیز ہم لوگوں نے دیکھیں اور اسی ٹپالوجیز کو ڈسکس کرتے ہوئے ہم لاسٹ لیکچر میں آئے جو کہ پچھلا لیکچر تھا چھٹا لیکچر تو آئیے لاسٹ لیکچر کو کچھ ریویو کر کے دیکھتے ہیں کہ ہم نے لیکچر نمبر سکس میں کیا کچھ اسٹڈی کیا ڈیئر اسٹوڈینٹس ان دا لاسٹ لیکچر اور دا سکس لیکچر وی اسٹارٹڈ آف ود دا ڈسکشن آف رنگ ٹپالوجی ہماری ایک ٹپالوجی جو کہ پانچویں لیکچر سے رہ گئی تھی دیٹ واز دا رنگ ٹپالوجی تو ہم نے اس کو ڈسکس کیا دین وی ٹاکڈ ا لٹل بٹ اباؤٹ دا ٹرانسمیشن موڈس ایک ٹرانسمیشن میڈیم پر سگنل جو ہے وہ ایک ڈیوائس سے دوسری ڈیوائس تک کیسے ٹریول کرتا ہے ہاؤ وٹ از گوئنگ ٹو بی دا ڈائریکشن آف دا فلو آف دیٹ انفارمیشن یہ ہم نے پڑھا انڈر دا ہیڈنگ آف ٹرانسمیشن موڈس تین ڈفرنٹ ٹائپس آف ٹرانسمیشن موڈس پڑھے دا فرسٹ ون واز سمپلیکس ٹرانسمیشن موڈ دین ہاف ڈوپلیکس اینڈ دین فل ڈوپلیکس اور duplex transmission mode. Then we started off with a discussion of categories of networks. ہم لوگوں نے شروع میں پہلے لیکچر میں یا آئی تھنک سو ان دا سیکنڈ لیکچر ہم نے کچھ دو مین ٹائپس پڑھی تھیں نیٹورکس کی لوکل ایریا نیٹورکس اور وائڈ ایریا نیٹورکس تو پچھلے لیکچر میں چھٹے لیکچر میں ہم لوگوں نے ان ٹائپس کو تھوڑا سا اور ایکسپلین کیا تھوڑا سا الیبوریٹ کیا ہم نے لوکل ایریا نیٹورکس کے پیرامیٹرس کو چیک کیا کہ ہاؤ بگ It can be. What should we do when we are actually selecting a local area network? How to select a transmission medium and a topology for this local area network?
پھر ہم لوگوں نے وائڈ ایریا نیٹورک کو تھوڑا سا ڈسکس کیا. وی آلسو ڈسکسڈ ٹو ٹوپالوجیز. ہم لوگوں نے یہ متعین کیا اپنے لیے کہ فار ایگزامپل وی آر گوئنگ ٹو لک ان ٹو ٹو ٹیکنالوجیز دیٹ وی آر گوئنگ ٹو یوز ٹو امپلیمنٹ ا وائڈ ایریا نیٹورک. ان دو ٹیکنالوجیز کی شکل میں ہم لوگوں نے سرکٹ سوئچنگ اور پیکٹ سوئچنگ کو بھی اسٹڈی کیا. ڈیئر اسٹوڈینٹس, آج کا لیکچر, لیٹس گو تھرو ٹو ڈیز لیکچر, دا اوور ویو آف لیکچر نمبر 7. ہم لوگوں نے کیٹیگریز آف نیٹورکس میں سے دو نیٹورکس کو تو دیکھا, دا لوکل ایریا نیٹورکس اور دا لینڈس اینڈ دا وائڈ ایریا نیٹورکس اور دا وینس. ٹوڈے وی ول اسٹارٹ آر ڈسکشن ود دا تھرڈ کیٹیگری آف نیٹورکس, دیٹ از اے میٹروپولیٹن ایریا نیٹورکس اور مینس. تو اس یو نو لیس کامن کیٹیگری آف دا نیٹورک کو کچھ تھوڑا سا اسٹڈی کریں گے, تھوڑا سا ٹائم دیں گے وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے لوکل ایریا نیٹورک اینڈ اے وائڈ ایریا نیٹورک. پھر ہم لوگ دیکھیں گے کہ وٹ ڈو وی مین بائی انٹرنیٹ ورکس. بہت ساری ڈیوائسز اور لنکس کو کمبائن کیا تو ہمارا ایک نیٹورک بنا تھا, دیٹ وی ڈیفائن ٹو بی ایز اے نیٹورک. سملرلی اب ہم دیکھیں گے کہ جب بہت سے نیٹورکس کو آپس میں کمبائن کریں تو وٹ ڈو وی گیٹ آف وتھ, ہمیں کیا ملتا ہے. وی ایکچولی گیٹ اے انٹرنیٹ ورک. تو ذرا انٹرنیٹ ورک کو تھوڑا سا اسٹڈی کریں گے. اس کے بعد ٹوڈیز لیکچر از گوئنگ ٹو بی اے ویری امپورٹنٹ ون, بیکاز we will start off with the concept of the OSI model, the open system interconnection model, a very important model when you are talking about the data communication. It's very important to understand the concepts behind the OSI model in order to understand or elaborate on the concepts of data communication. Thoda sa OSI model ki introduction se start off karenge, and then either today or in the later lectures we will go through the different layers or the architecture or the structure of this OSI model. My dear students, start off کرتے ہیں with the discussion of metropolitan area networks. ہم لوگوں نے last time categories of networks کی discussion کو start کیا تھا. دو جو ہیں categories ہم لوگوں نے study کی, local area networks اور wide area networks. Metropolitan area networks کو دیکھتے ہیں. MANs اور metropolitan area networks are networks that are actually larger than local area networks and they are smaller than wide area networks. They are somewhere in between the LANs and the WANs. Basically, metropolitan area networks are designed to extend over an entire city. That's why they are known as the metropolitan area networks. Metropolitan say, clearly, hamari ye murad hai ki we are talking about something that is related to a city or a geographical area of a city or the boundaries of a city are what we are talking about. So, metropolitan area network se kya murad hai? Ki a network that actually spans an entire city. Ab ye jo metropolitan area network ya MAN hai, that can be a single network. Ye ek hi network ho sakta hai jo ek city ki limits ke andar ho. For example, your cable TV network. If your cable provider is providing you with the cable TV, that's only spanning the limits of your city. So, it's going to be a metropolitan area network. Similarly, a MAN can also be a combination of different local area networks. یہ بہت سارے lands جو کہ اس سٹی میں موجود ہیں ان کا کمبینیشن کو بھی ہم ایک لوکل ایک میٹروپالیٹن ایریا نیٹورک کا نام دے سکتے ہیں. تو آئیے اسٹوڈینٹس اب سلائڈ پہ چلتے ہیں اور ایک چھوٹی سی فگر کے ذریعے let's try to explain the concept of metropolitan area networks when it works for a small company that's based in a city. If you look in the slide, you can easily see a public city network. It's a common carrier, jis tarah ka carrier jo ki humne last lecture mein ek wide area network ki shakal mein hum logon ne zikr kiya tha ki wide area network has to take the facility or it has to utilize the public city network or a common carrier network like PTCL if it wants to span a large geographical area. So similar is the case with a metropolitan area network. Aap yahan pe dekhen ki we are talking about a company out here that can actually use or is using a metropolitan area network to connect the different local area networks in its city, in one city. Aap dekh rahe hain ki is specific case mein you are looking at two different kind of local area networks in the very middle that are using the bus topology. Similarly, on the left hand side, the top left hand side, you can see a local area network that's actually working in a
ring topology. Then on the top right hand side, the local area network that's connected to the same MAN is using a star topology. تو ہم نے کیا کیا کہ بہت سارے ڈفرنٹ چار ڈفرنٹ قسم کے لوکل ایریا نیٹورکس جو کہ ریپرزینٹ کر سکتے ہیں ایک ہی کمپنی کے اسمالر برانچ آفیسز کو جو کہ ایک ہی سٹی میں موجود ہیں ان سب کو ہم نے ایک پبلک سٹی یا ایک کامن کیریئر نیٹورک کے ذریعے ایک بڑے نیٹورک میں کنیکٹ کر دیا اینڈ وی کالڈ دس بگ نیٹورک ٹو بی دا میٹروپالیٹن ایریا نیٹورک تو اسٹوڈینٹس دس واز دا کانسپٹ آف ا میٹروپالیٹن ایریا نیٹورک اور ا مین مین جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا اٹس اے لٹل بگر دین اے لوکل ایریا نیٹورک اینڈ اٹس گوئنگ ٹو بی آف کورس اسمالر دین اے وائڈ ایریا نیٹورک بٹ نارملی وین یو ٹاک اباؤٹ ا نیٹورک تو دا مین کیٹیگریز دیٹ وی آر گوئنگ ٹو یوز اور وی آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ ان دا فیوچر آف کورس وی ول اسٹڈی میٹروپالیٹن ایریا نیٹورکس ٹو بٹ دا مین ٹیکنالوجیز اور دا کیٹیگریز آف نیٹورکس دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ آر دا لوکل ایریا نیٹورک ٹیکنالوجی اینڈ دا وائڈ ایریا network technology. Dear students, this was something about the metropolitan area networks. Now let's move on to a discussion of inter-networks. What do we mean by inter-network? Jaisa ki maine aapko introduction mein bhi bataya ke combine a lot of devices and a number of links together and you will get a network. Similarly, combine a lot of networks together and what you will get is a inter-network. Now when two or more networks are connected together, they become an inter-network or internet. Ab ye internet us internet se thoda sa different hai, jo ke hum log amuman use karte hain, and I will clarify the concepts basically. Individual networks are actually joined together by the use of inter-networking devices. Aap do networks ko aise hi, I mean you cannot just go ahead and join them by using a simple transmission medium. There has to be some kind of internet working device that is basically used to connect two different networks. That device can be a router, that device can be a gateway. Aur hum inshallah next kuch lectures mein se hum ek ya do lectures we will devote them fully to the different devices like routers, like gateways that can be used to interconnect two different networks. Unko bhi hum dekhenge. Before we finish off with the concept of internet work, let's differentiate what do we mean by an internet and the internet, the internet with a capital I. When you talk about the internet with a small I, the starting I of that internet is a small I. You are talking about a combination of different networks. Kisi bhi teen ya char ya do ya jitne bhi networks ko aap aapas mein mila dein, so that is known as an inter-network or an internet with a small I. When you talk about the specific internet, the worldwide network that you actually use to connect and to browse and to chat or to use the internet on, that is the internet with a capital I. So jab bhi aap ek specific combination of networks ke bare mein baat kar rahe honge, we will actually specify that kind of internet with a small I. And when you will talk about the specific internet that you actually log on and try to browse web pages, we will specify that network or that internet work with a capital I or with the internet phrase. Aiye, students, before we finish off with this topic of internet works, slide pe chalte hain aur thoda sa zara internet works ko ek figure ke zariye aur samajhne ki koshish karte hain. As you can see in this slide, to you can see a number of local area networks. Then you can see a big WAN or a wide area network and a metropolitan area network. In this specific case, you can see a number of different networks irrespective of the underlying technology. They can be a local area network, that can be a wide area network, or our network can be a metropolitan area network. So irrespective of the underlying technology, all of these networks are combined together in the form of a inter-network. Ab inko combine kis tarah kiya jata hai? I have already told you, when you talk about connecting different types of networks together, so this will be accomplished by using a inter-networking device, a hardware device that actually provides you with the interconnection of totally different networks. So in specific case mein, the small block with the letter word R represents a
router in there. We are using a router to connect multiple networks of different types that may be using different type of technology, underlying technology, to connect them together in the form of a inter network. My dear students, this was a little bit about the last category of the networks that we left off in the last chapter and the internetworks. This finishes off our second chapter of the book Data Communication and Networking by Behrouz A. Feroza. Hamari textbook, that's going to be our basic textbook basically. So this is the exact end of the second chapter of that textbook. Hum logon ne second chapter line configuration se start kiya tha. We started talking about developing a relationship between the different devices and the links in a network. وہ ریلیشن شپ کو پڑھنے کے لیے ہم نے لائن کنفیگریشن کو اسٹڈی کیا, ٹپالوجی کو تھوڑا سا دیکھا, ٹرانسمیشن موڈس کو بھی اسٹڈی کیا, پھر کیٹیگریز آف نیٹورکس کو تھوڑا سا دیکھا, اینڈ دین وی فنشڈ آف دیٹ اسپیسیفک چیپٹر اور ڈیولپمنٹ آف دیٹ ریلیشن شپ بائی گوئنگ تھرو دا کانسپٹ آف انٹرنیٹورکس ان ٹوڈیز لیکچر. مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, دا نیکسٹ ٹاپک دیٹ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈسکس ٹوڈے اینڈ اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک جو کہ آج ہم اسٹارٹ کریں گے اور ہوپ فلی نیکسٹ ایک یا دو لیکچرز میں وہ ٹاپک کو ہم وائنڈ اپ کریں گے, دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک اینڈ اٹس نون ایز دا او ایس آئی ماڈل اور دا اوپن سسٹم انٹر کنیکشن ماڈل. او ایس آئی ماڈل ہے کیا, یہ تو ہم آگے چل کے دیکھیں گے, بٹ اٹس ویری امپورٹنٹ ان گوئنگ تھرو دا بیسکس آف ڈیٹا کمیونیکیشن. وی کینٹ یو نو ایون امیجن ٹو گو تھرو اینڈ گریب آل دا کانسپٹ آف ڈیٹا کمیونیکیشن ود آؤٹ اسٹڈنگ دس اسپیسیفک ماڈل آؤٹ ہیئر. اب یہ ماڈل اٹس ناٹ ان ایوری ڈے یوز, ہم آگے جا کے چل کے اس کو پڑھیں گے کہ یہ ماڈل ود ایولیوشن آف او ایس آئی ماڈل اٹ ایکچولی فیلڈ, اٹ ٹوٹلی فیلڈ, بٹ اسٹل یو نو سنس 1977 دس ماڈل ہیز بین یوزڈ کوائٹ فریکوینٹلی اینڈ ایون ٹوڈے ٹو ڈیولپ آر سسٹمز بیسڈ آن دس ماڈل. تو یہ کچھ عجیب سی بات لگتی ہے کہ ماڈل ایولیوشن کے فوراً بعد فیل ہو گیا اینڈ اٹس اسٹل بینگ یوزڈ ایز اے ریفرنس. تو اس پہ تھوڑا سا ذرا چل کے دیکھیں گے کہ وائی از اٹ یوزڈ, دین وٹ از دا اسٹرکچر آف دس ماڈل, ہاؤ کین وی یوز دس ماڈل ٹو ایکچولی کنیکٹ ٹو ڈفرنٹ یو نو ڈیوائسز اور ٹو ڈفرنٹ نیٹورکس دیٹ آر پریزنٹ ایٹ ٹو ڈفرنٹ اور فار آف پلیسز. اس کو کچھ تھوڑا سا اسٹڈی کریں گے. مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, او ایس آئی ماڈل, ہم لوگوں نے اسٹینڈرڈس کو پڑھتے ہوئے آئی ایس او کا ذکر کیا. امید ہے آپ کو تھوڑا سا آپ کو یاد ہوگا کہ وٹ ڈو یو مین بائی آئی ایس او. آئی ایس او از دا انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ آرگنائزیشن, دیٹ از اٹس اے والنٹری آرگنائزیشن دیٹ واز میڈ ان اور دیٹ واز بیسیکلی اسٹارٹڈ آف ان 1947. اٹ واز بیسیکلی اسٹارٹڈ آف ٹو ایکچولی اسٹینڈرڈائز اور ٹو میک دا ورلڈ agree on international standards basically, not only telecom standards but all different kind of standards. Abhi bhi aap kabhi if you're going outside on a street and you pass across a factory or some specific you know big industrial kind of an area, to jo boards bahar lage hote hain, you must have seen quite frequently ISO 9001 and ISO 9002 and all different kind of ISO standards. So these are all the standards that are given by international standards organization, started off in 1947, and then basically in 1977 ISO developed a committee that started working towards developing a model that can make two different devices or two different networks present at far off places to interoperate. Kuch aisa silsila start hua ki jiske zariye کچھ ایسا اسٹینڈرڈ یا ایسا پروٹوکول یا ایسا ماڈل ڈیولپ کرنے کی طرف ایک کمیٹی نے کام شروع کیا کہ جس کے ذریعے ہم دو ایسے نیٹورکس کو جو کہ ٹوٹلی ڈفرنٹ ہارڈ ویئر, ٹوٹلی ڈفرنٹ سافٹ ویئر یا ٹوٹلی ڈفرنٹ انڈر لائن ٹیکنالوجیز کو یوز کر رہے ہیں, ان کو آپس میں انٹر آپریٹ کرایا جائے. تو دا فرسٹ اسٹیپ واز دا ڈیولپمنٹ آف دیٹ کمیٹی ان 1977. پھر 1984 میں دا فائنل اسٹینڈرڈ ان دا فارم آف او ایس آئی ماڈل واز پریزنٹڈ. This OSI model is the abbreviation for Open System Interconnection Model. Open System Interconnection Model was the first step in actually developing an interoperability between two totally different networks present at two far off places. So before we start on, let's go and check what do we actually mean by an open system model.
ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہم لوگوں نے وین وی آر ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ دا اسٹینڈرڈس, تو ہم نے کچھ اوپن اسٹینڈرڈس کا اور کچھ کلوزڈ اسٹینڈرڈس کا ذکر کیا تھا. اف یو ہیو گون تھرو دا سجیسٹڈ ریڈنگ یا آپ نے میرا لیکچر توجہ سے سنا تو آپ کو یاد ہوگا کہ اوپن سسٹمس یا اوپن اسٹینڈرڈس, دیز آر دا سسٹمس دیٹ ایکچولی اوپن کمیونیکیشن بٹوین ٹو ڈفرنٹ اینٹیز. مینس اف یو آر فالوئنگ این اوپن سسٹم اور یو آر فالوئنگ این اوپن اسٹینڈرڈ, یو آر ایکچولی میکنگ two different devices that are using two entirely different technologies and two entirely different software and hardware to interoperate with each other. So this is what we mean by an open system model. Exactly opposite to an open system model, a closed system model is a vendor specific model, a model that actually closes off the communication between two different devices. So vendor specific models are not to encourage because they only work for a specific product that is developed by that specific vendor. It's very difficult to make a close off system or it's very difficult to make a closed standard interoperate with a totally different device. So then what was the purpose of this OSI model, open system models ko humne open systems ko humne define kiya. What do we mean by this open system interconnection model? The open system interconnection model or OSI model is a model that was actually built to open communication between different systems. Now the basic aim towards opening this communication between different systems was to open this communication but without requiring any changes to the underlying hardware and software. Two different networks or two different systems present at two different far off places might be using any specific hardware and any software or any underlying technology, they should actually interoperate with each other without any difficulty. This was the main purpose of the OSI model. یہاں پر ایک چھوٹی سی بات کلیئر کرتا چلوں اس سے پہلے کہ ہم OSI models کی ڈیٹیل کو دیکھیں. ہم لوگوں نے پروٹوکول کا کانسیپٹ لیا, سیٹ آف رولس گورننگ کمیونیکیشن. ڈونٹ کنفیوز دا OSI model ود دا پروٹوکول. OSI model از ناٹ اے پروٹوکول. OSI is open system interconnection model is just a model for understanding and designing a network architecture. Aur wo architecture ya network kaisa ho, that is flexible enough, that is robust enough, and that is actually interoperable with any other system or any other network at a far off place. So just wanted to clarify ki OSI model is not a protocol, it's just a reference model that we actually use to develop or to develop our systems or develop our software and hardware at too far off places that can actually make them interoperate with each other. My dear students, ab aaiye slide ki janib chalte hain aur zara open system interconnection model ki basically definition ya definition to nahi ise keh sakte, but let's try to grab the basic concept behind the OSI model. So the OSI model is a layered framework. Please make sure that you do remember what we talked about when we were actually talking about the file transfer application in the previous couple of lectures. So, humne wahan pe layered structure ki baat ki thi. The similar is the case out here. It is a layered framework for the design of network systems that allows communication across all type of communication computer systems regardless of their underlying architecture. A layered framework for the design of network systems that allows communication across all types of computer systems regardless of their underlying architecture. My dear students, jaisa ki aapne OSI model ki is definition se dekha, it is a layered structure. Kuch thoda sa layers ke baare mein hume bataya. Next lecture mein hum in layers ko bhi detail se study karenge. Abhi thoda sa hum log concept thodi si baat karenge about this layers. To layered structure hai. Layered means the functions are divided in the form of layers. And then this layered structure, what does this layered structure do for us? This enables us to make two different devices that are using different hardware, different software, different underlying technology, interoperate with each other, doesn't matter how far apart they are placed. But dear students, agli slide mein aapko leke chalta hoon aur thoda sa zara dekhte hain what are the different layers that this OSI model is divided into. Basically, our OSI model has seven different layers. Saat different layers mein
ہم نے ان او ایس آئی ماڈل کو اس کو ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. ہاؤ ڈیڈ دس ڈویژن ٹیک پلیس از دا ڈیزائنرز ایکچولی یو نو براٹ دا کمیونیکیشن ٹاسک ٹو دا اور دا نیٹورکنگ ٹاسک ٹو دا ویری بیسک ایلیمنٹس. انہوں نے بہت بیسک ایلیمنٹس کو اسٹڈی کیا. دے ڈیوائزڈ functions, different functions that are actually, that should be performed in a communication system or a network. Un sare functions ko specify kiya gaya. Phir kuch similar functions ko ya kuch different functions ko ek dusre se discrete kar liya gaya. Jo similar functions the, unko aapas mein mila diya gaya and they were given a form of a specific layer. Jo functions hume, kuch aise functions jo aapas mein related bhi hain aur hume perform karne chahiye ya karne padte hain at the transmitting end to or the receiving end to, we combined those functions in the form of a layer. Similarly, we made 7 different layers. And it was, it is such a comprehensive, structure of the, of a specific network system, ke kuch, koi bhi function jo hai, wo is model mein chhoda nahi gaya. Har function ko jo ke perform hona chahiye between two different network systems, unko is system mein, کمبائن کر کر لیئرس کی فارم میں اسٹڈی کر لیا گیا یا اس کو رکھ دیا گیا. تو آئیے سلائڈ کی جانب چلتے ہیں اور آ کے ذرا ان او ایس آئی ماڈلس کی کچھ لیئرس کو دیکھتے ہیں کہ واٹ آر دا ڈفرنٹ لیئرس آف دس او ایس آئی ماڈل. ایز یو کین سی ان دس سلائڈ دیر آر 7 ڈفرنٹ لیئرس آف دا او ایس آئی ماڈلس ماڈل اینڈ دے آر ریپرزینٹیڈ بائی آن دا ٹاپ بائی دا ٹائٹل او ایس آئی لیئرس. دا فرسٹ لیئر از دا فزیکل لیئر. Then you have the second layer to be data link layer. Third is the network, then transport, then session, and then presentation. The seventh layer or the last layer is the application layer. Please, ye, dear students, in layers ke order ko, jo hai na, wo aapne samajh lena hai. In order, is order ka hamesha khyal rakhna hai. The first layer is always going to be the physical layer. Whenever you are talking about the OSI model, to someone in a technical language, when you talk about layer 3, so that layer 3 will always be the network layer starting from the very bottom. That third layer or layer 3 cannot be a session layer, or you cannot jumble this numbering. The first layer is always going to be physical layer and the seventh layer is always going to be the application layer. Ab ye, it's not of course related to our specific course out here, but just on a side, if you want to remember all these three layers, agar aap in saaton layers ke naamon ko bahut aasani se samajhna chahte hain, to you can easily remember them by using this mnemonic. This is written at the very bottom. Please do not touch Steve's pet alligator. Please do not touch Steve's pet alligator. Please is for physical. Then do is for data link. N is for network. T, touch, is for transport. Steve is for session. Pet is for presentation. And alligator is for application. My dear students, this was a little bit about the OSI layers. In layers ki details ko, hum aage jaake detail mein study karenge. Ke what do we actually mean by these layers? Why were these layers actually divided in an OSI model? کیا فنکشنز ہیں جو کہ ہر لیئر پرفارم کرتی ہے, اس کو جا کے ہم لیئر بائی لیئر اسپیسیفکلی اسٹڈی کریں گے. بٹ فار ناؤ لیٹس سی ہاؤ کین وی یوز دس او ایس آئی ماڈل وین اے میسج ایکچولی ٹریول فرام ون ڈیوائس اے ٹو اے ڈیوائس بی. اس سارے پروسیس میں ہوتا کیا ہے, یہ ذرا سلائڈ پہ چلتے ہیں اور ایک بار اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایز یو کین سی ان دا سلائڈ دیر آر ٹو ڈیوائسز اے اینڈ بی. And we are trying to actually send a message from device A to device B. So, is process ko samajhne se pehle thodi si baat clarify kar dun ke intermediate nodes bhi ho sakti hain. Humne last lecture mein bhi dekha tha, when we are actually going through a wide area network, that we can have intermediate nodes when you are trying to send some data from one device to the other. So, in this specific case, we have the intermediate nodes out here. In this slide too. So intermediate node jo hogi, that node will usually involve only the first three layers. That will only have a physical, a data link and a network layer. Kyun? Ye hum aage chal ke abhi dekhte hain. But for now you should know that intermediate nodes will only
involve or usually involve only the first three layers. Of the layers out here in this slide, they represent a totally different set of functions. So by defining the locality and by defining the distribution between these functions, the designers created a very comprehensive and flexible kind of a system that can actually make two distant devices, two very different devices interoperate with each other. Ab ye jo OSI model hai, that actually works by actually providing complete transparency between different specific systems. Hota kya hai ki when you actually talk about sending a message from device A to device B, so a message in the form of application, the application can be an email that you are writing, that can be a file that you are transferring, that can be a chat, you know, so chat text. So the application starts off from the very top in the device A. Seventh layer or the application layer se ye start karti hai move karna towards the presentation layer. Then it goes to the session, transport, network, data link and physical. Her layer in the movement of that message from the top layer, that is the application layer, jis layer pe, that is the user, you know, interface layer, us layer pe jab aap ek email likhte hain, to wo layer ka, us wo email all the way from the very top to the very bottom, sab travel karti hai and each layer performs a specific function on that data or on that information. Wo specific function جو ہے اس کو ہم آگے چل کے بھی دیکھیں گے بٹ دیٹ فنکشن اور دیٹ اسپیسیفک آپریشن از مینٹ فار دا کورسپونڈنگ لیئر ان دا ریسیونگ ڈیوائس اور دا ڈیوائس بی. ناؤ دا فزیکل لیئر از دا ون دیٹس ایکچولی ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ٹو دا فزیکل لیئر آن دا ریسیور سائڈ. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ دا فزیکل لیئر از دا ون دیٹ ایکچولی ڈیلز ود دا فزیکل کمیونیکیشن دیٹ ایکچولی انٹرفیسز ود دا ٹرانسمیشن میڈیم. تو اس پوائنٹ پر پہنچ کر ہمارا جو اپلیکیشن ہے جو کہ ٹاپ سے ٹیکسٹ کی فارم میں یا کسی بھی الفانومیرک کریکٹرز کی فارم میں وہاں سے نیچے تک آ رہا ہے, دیٹ از الٹیمیٹلی گیون دا شیپ آف الیکٹرو میگنیٹک اور آپٹیکل سگنلز اینڈ دین اٹ از ٹرانسمیٹڈ ٹو دا ٹرانسمیشن میڈیم. ناؤ آن دا ریسیونگ اینڈ دیر از دا سیم اسٹیک آف لیئرس, فزیکل لیئر, ڈیٹا لنک لیئر, نیٹ ورک, ٹرانسپورٹ, سیشن, پریزنٹیشن اینڈ اپلیکیشن. تو جس طرح سے میسج ڈیوائس اے سے ٹاپ ایپلیکیشن لیئر سے ٹریول کرتا ہوا فزیکل تک آیا تھا اینڈ دین اٹ واز ٹرانسمیٹڈ ٹو دا ٹرانسمیشن میڈیم, ان دا سملر کیس دا فزیکل لیئر ریسیوز اٹ ان دا ڈیوائس بی, اور اپوزٹ ٹو دا ٹرانسمیٹنگ اینڈ ان دس اسپیسیفک کیس دا میسج مووز اپورڈز. فزیکل لیئر اس سگنل کو ریسیو کرتی ہے, ان سگنل کو یا الیکٹرو میگنیٹک آپٹیکل سگنل کو ٹرانسمیشن میڈیم سے اٹھا کر اٹ کنورٹس اٹ انٹو دا فارم آف بٹس, سیکوینس آف بائنری ونز اینڈ زیروز, اینڈ دین دا میسج اسٹارٹس موونگ اپورڈ. اٹ واز موونگ ڈاؤن ورڈز ان دا ڈیوائس اے اور آن دا ٹرانسمیٹنگ اینڈ, اینڈ آن دا ریسیونگ اینڈ اٹ اسٹارٹس موونگ اپورڈز. ہر لیئر اس کورسپونڈنگ انفارمیشن کو ڈیٹیچ کرتی ہے جو کہ ٹرانسمیٹنگ اینڈ کی اس کورسپونڈنگ لیئر نے وہاں پر اس کے ساتھ اس میسج کے ساتھ اٹیچ کی تھی, اینڈ دین اٹ ٹرانسمٹس اٹ اور ٹرانسفرز دیٹ میسج ٹو دا اپر لیئر. سملرلی دا میسج کیپس آن موونگ تھرو ڈیٹا لنک لیئر, نیٹورک, ٹرانسپورٹ, سیشن, پریزنٹیشن, اینڈ دین اٹس الٹیمیٹلی کنورٹڈ بیک ٹو دا ایپلیکیشن لیئر ویئر اٹ از پرووائڈیڈ ٹو دا یوزر ان دا یوزر فرینڈلی فارمیٹ. ایک اور چیز جو کہ میں سلائیڈ میں مینشن کرنا چاہ رہا ہوں, دیٹ از اباؤٹ اے پیئر ٹو پیئر پروسیس. فائل ٹرانسفر اپلیکیشن کی ایگزامپل ہم نے کچھ لیکچرز پہلے پڑھی تھی, اینڈ آئی آلسو ٹاکڈ اباؤٹ دا پیئر ٹو پیئر پروسیسز ان دیٹ ایگزامپل. تو اس کیس میں بھی وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے پیئر ٹو پیئر پروسیس. آپ نے یہ دیکھا, میں نے بھی ایکسپلین کیا کہ ڈیوائس اے میں ود ان دیٹ سنگل ڈیوائس, ود ان دیٹ سنگل سسٹم, وی ہیو اے کمبینیشن آف سیون لیئرز, دا او ایس آئی ماڈل سیون لیئرز, جس میں سے میسج اپلیکیشن لیئر سے فزیکل لیئر میں ڈاؤن ورڈز ٹریول کرتا ہے. تو ود ان اے سنگل مشین ایچ لیئر provides services to the layer above it and it receives services from the layer below it. For example, transmitting end pe third layer, the network layer provides services to the layer
transport layer that is above it and it receives the services from the data link layer. Ab, when you talk about the third layer or the network layer in the transmitting end or the device A, so ye jo network layer transmitting end pe hai, that's actually directly corresponding to or it's exactly working with the corresponding network or the third layer in the receiving end. Both of these layers are actually working in a coordination with each other. Jo information hamari transmitting end ki network layer is message ke saath ya is message ke saath ya is data ke saath attach karegi, that is meant for the corresponding network or the third layer on the receiving end. To is kisam ke process ko hum kehte hain peer to peer process. Now what happens is when you actually talk about peer-to-peer processes, so the process on each machine that actually communicate at a given layer is known as a peer-to-peer process. Kuch thoda sa in sari layers ke baare mein, jaysa maine aapko pehle bataya, these layers actually work in the form of attaching information with the data. Har layer ya to ek message ke saath ek header attach kar deti hai, ya ek trailer attach kar deti hai. Those headers and trailers carry the information that is specific to each layer. Is header or trailer concept ko hum agli slide mein bhi ja ke dekhenge, but for now you should know that all the layers except layer number 1 and layer number 7 attach a header to the information and they attach a header to the message. Header is a specific part, some specific information that is actually attached in front of the data. Because they are attached in front of the data, that's why they are known as the header out there. Layer number 2 jo hai, that also attaches a trailer on the back of the data. So we'll see ke in headers or trailers mein actually hota kya hai. But for now, you should know that all the layers except the physical layer and the application layer, the first and the seventh layer attach a header to the message. And the data link layer also attaches a trailer to this message. Last but not the least, if you can watch in the slides, we have an interface that is present between each of the two layers. Now this interface actually takes care of the data and the network information that is passing from one layer to the other. In addition, it also defines the services and the information that one layer should provide to the either the layer above it or the layer below it. So ye interface jo hai that actually works in coordination with all the functions that we have for each layer. Now interface, dear students, what do they actually provide us? They provide us with modularity. They make each of the layers act as a different module. So in modularity ki wajah se hota kya hai, if you want to make alterations, if you want to make changes to a specific module, so you can straight away go ahead and change that specific module without actually affecting the surrounding layers. So my dear students, aapne OSI model ko dekha, aap logon ne thoda sa ye dekha ke kis tarah se layers jo hain they are actually arranged in the OSI model, what are the different functions that are performed when a message travels from a device A to a device B. Maine aapko bataya ki har layer jab ek message start hota hai from the application layer or the top layer of the one of the devices, so each layer attaches some of the information either in the form of a header or a trailer until it reaches the physical layer. The physical layer is the one that is exactly connected to the transmission medium. Us transmission medium se wo bits ki form mein wo data ya electromagnetic signals ki form mein wo data transmit kar deti hai to the receiving end. The OSI model on the receiving device receives that signal on the physical layer, converts that signal in the form of bits, the binary ones and zeros, and then the signal starts moving upwards. Jis tarah transmitting end se it moved from the very top to the very bottom, on the receiving end it starts moving upward through the same set of layers, or her layer using a peer-to-peer process, every layer detaches or takes off the information that was attached by the corresponding layer on the transmitting end.
اگر ٹرانسمیٹنگ اینڈ کی نیٹ ورک لیئر نے کچھ خاص انفارمیشن اس میسج کے ساتھ اٹیچ کی تھی تو ریسیونگ اینڈ کی جو نیٹ ورک لیئر ہے وہ اس انفارمیشن کو ڈیٹیچ کر لے گی اور باقی میسج کو فورتھ لیئر یا اپر یا ٹرانسپورٹ لیئر کو پرووائڈ کر دے گی اینڈ دا میسج کیپس موونگ اپورڈز آن دا ریسیونگ اینڈ. My dear students, this was a little bit about the OSI model, organization of layers. آپ نے دیکھی کہ لیئرس کس طرح ارینج ہوتی ہیں ہمارے OSI model میں. Now, اس سے پہلے کہ ہم نیکسٹ ٹاپک پہ موو کریں, just want to mention a little thing. When you talk about different layers, تو layer 1, 2 اور 3, physical, data link layer اور network layer. All these three layers are known as the network support layers. They actually support the network device. They deal with the physical aspects of moving data from one device to the other. کیونکہ یہ physical aspects سے deal کرتے ہیں of the actual data movement from one device to the other, تو we call them network support layers. 1, 2 and 3 are the network support layers. Similarly, layers 5, 6 and 7 are the user support layers because they mostly interact with the users. Layer session layer, presentation layer and application layer. All the three layers are the user support layers because they allow the interoperability among unrelated software systems. Once again, 5, 6 and 7 are user support layers because they allow interoperability among different software systems. And layers 1, 2 and 3 are the network support layers because they actually deal with the physical aspects of moving data from one device to the other. Chauthi layer jo hai, the transport layer, actually provides an interconnection between these two sets of layers. This layer 4 ensures the end-to-end transmission or end-to-end reliable transmission of the data. Before we move on, I just want to mention another important aspect. Upper layers jo hamari hain, the application layer, presentation layer, session layer, or even transport layer, upper layers are mostly implemented in the form of software. The lower layers are a combination of software and hardware, whereas the physical layer, because this physical layer has to deal with the actual interfaces and it has to connect to the actual transmission medium, so our physical layer will mostly deal with the it will mostly consist of the hardware. اب ڈیئر اسٹوڈینٹس, میں نے آپ کو تھوڑا سا کلیریفائی تو کیا بائی یوزنگ اے پریویس سلائیڈ, ہاؤ ڈز دا ایکچوئل ٹرانسمیشن آف ڈیٹا ٹیکس پلیس. ایک سلائیڈ کی جانب پھر دوبارہ چلتے ہیں اینڈ لیٹس لک ایکچولی ایٹ وٹ ہیپنس وین اے میسج ٹریولس. کس طرح سے ڈیٹا آتا ہے, کون کون سی لیئرز ڈیٹا کے ساتھ ہیڈر اٹیچ کرتی ہیں, اس ہیڈر میں کیا ہوتا ہے, یہ سب کچھ چل کے ایک سلائیڈ میں دیکھتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس, ایز یو کین سی ان دس اسپیسیفک سلائیڈ, یہ سلائیڈ جو ہے وہ ایکسچینج ریپرزینٹ کر رہی ہے, ایکسچینج آف ڈیٹا یوزنگ دا او ایس آئی ماڈل. آپ اگر سلائیڈ کی لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ دیکھیں تو آپ کو ایک ایرو نظر آئے گا, دیٹ از اے ڈاؤن ورڈ ایرو, مینس دا ڈیٹا از بینگ ٹرانسمیٹڈ بائی دا ڈیوائس آن دا لیفٹ ہینڈ سائڈ. سملرلی دا ڈیوائس اور دا ڈیٹا از received by the device on the right hand side. Upward arrow آپ کو نظر آئے گا right side پہ, and then you have a downward arrow on the left hand side. تو ہوتا کیا ہے, you can see the 7 layers, آپ کو 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 layers نظر آ رہی ہیں of the same OSI model. When the data is provided to the transmitting end, تو it is known as the L7 data or the layer 7 data. اس layer 7 data کو ہم layer 7 data unit بھی بولتے ہیں. A lot of times we call it the protocol data unit of layer 7, means layer 7 PDU. PDU is an abbreviation for protocol data unit. We can call it a protocol data unit or a PDU or just a data unit. ہم اس کو PDU بھی بول سکتے ہیں یا اس کو ایک data unit بھی پکار سکتے ہیں. تو the data starts from the layer 7, the top layer, which is the application layer. The user actually interacts with the OSI model using this layer by sending any data using a device or using your email and anything like that. Yeh data 6th layer par travel karta hai, and at that specific layer this data is untouched. Aap yeh dekhen ke 6th layer jo hai, it receives the layer 7 data as it was transmitted from the very top. Application layer se L7 data
سکسٹھ لیئر پہ آتا ہے اور سکسٹھ لیئر اس کے ساتھ ایک ہیڈر ایچ سکس اٹیچ کر دیتی ہے دیٹ کنٹینس دا انفارمیشن دیٹ از ریلیٹڈ ٹو لیئر نمبر سکس. اب یہ لیئر نمبر سکس کا جو ہیڈر ہے دیٹ از بیسیکلی meant for the corresponding layer number 6 of the receiving end. So layer 7 data comes on the layer 6. Layer 6 attaches its header to it. Now this whole thing, L7 data plus the header of 6 means H6. L7 and H6 is a total information or the total message that comes to the lower layer, layer number 5. Layer number 5, us L6 data ko lekar, uske saath کچھ ایڈیشنل انفارمیشن کنیکٹ کر دیتی ہے دیٹ از ریپرزینٹڈ بائی دا ہیڈر 5 اور H5. دس L6 ڈیٹا پلس ہیڈر 5 بیکمز دا L5 ڈیٹا وین اٹ واز پرووائڈیڈ ٹو دا ٹرانسپورٹ لیئر اور دا فورتھ لیئر آؤٹ ہیئر. یہ فورتھ لیئر جو ہے اس کے ساتھ کچھ اپنی انفارمیشن ایڈ کرتی ہے اینڈ دین اٹ ٹرانسمٹس دا سیم ماڈیول اور دا سیم فارمیٹ اور دا پیکج آف ڈیٹا ٹو دا لیئر نمبر 3 اور دا نیٹورک لیئر. Network layer again attaches its header H3 with the same data اور اس کے بعد وہ اس کو ڈیٹا لنک لیئر کو پرووائڈ کر دیتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ وہ پورا L3 ڈیٹا جو ہے دیٹ از ایکچولی پرووائڈیڈ ٹو دا ڈیٹا لنک لیئر. ڈیٹا لنک لیئر اور دا سیکنڈ لیئر اٹیچز اے ہیڈر اینڈ اٹ آلسو اٹیچز اے ٹریلر ود دس میسج. ہم اگلی سلائیڈز میں چل کے ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ یہ سارے ہیڈر جو ہم نے دیکھے جو ہر لیئر اپنی انفارمیشن اٹیچ کرتی ہے ایک اسپیسیفک لیئر کے ساتھ یہ کیا فنکشن اور کیا انفارمیشن ہے جو یہ لیئر ہر لیئر اس ڈیٹا کے ساتھ اٹیچ کر رہی ہے. بٹ فار ناؤ یو ہیو سین دیٹ آل دا لیئرز ایکسپٹ دا فزیکل لیئر اینڈ دا ایپلیکیشن لیئر اٹیچز اے ہیڈر ود دا میسج H6 H5 H4 H3 اینڈ H2 آل دا دیز لیئرز آل دیز 5 لیئرز attach a header with the message and layer number 2 attaches a trailer with the message or T2 field with the message. First layer pe in the physical layer pe this message is ultimately converted in the form of bits, the binary ones and zeros, and it is also converted or it is also given the signal shape, the proper shape that it can be carried on the transmission medium. It travels through the transmission medium and then the physical layer receives it on the receiving end. Figure ke right hand side pe dekhen ke the physical layer receives the same signal and converts it back into the binary form, converts it back to the sequence of ones and zeros. The same data is provided to the data link layer. Aap data link layer kya karegi ke ye H2 aur T2, the header and the trailer that was attached by the data link layer of the transmitting end, ان دونوں fields کو header کو بھی اور trailer کو بھی یہ اس message سے detach کر لے گی اور باقی ماندہ message جو ہے وہ third layer یا network layer کو provide کر دے گی. Third layer takes off header 3 or the information that was attached to this message by the network layer of the transmitting end. وہ اس header 3 کو detach کر لے گی اور باقی message layer number 4 یعنی transport layer کو provide کر دے گی. The similar keeps on going. The similar process keeps on going. Layer 4, header number 4 ko detach karega. Similarly, layer 5, header 5 ko detach kar legi. Layer 7 will take off the information. Header 6, jo ke transmitting end ki, header 6 ne attach ki thi. Or ultimately, your data is transferred to the layer number 7 or the application layer that will actually supply it back to the receiving user in the proper format that it was meant for. My dear students, this was the actual exchange of the information from the transmitting end to the receiver end. Kis tarah se ek message jo hai wo transmitting end se application layer se travel karta hai all the way to the first layer, physical layer, and then it is transmitted, and then how it is received and moved back up to the receiving device. My dear students, this is where we are going to close off today's lecture. Yahin se aage hum carry on karenge in the next lecture. We will keep on studying the OSI model in real detail. Next lecture mein kuch hum OSI model ki kuch details mein jayenge, kuch layers ko study karenge. We will look into each of the specific layers and we will try to find out what are the different functions that are specified for each of the single layers.
But before we actually finish with today's lecture, let's go back to the summary of today's lecture and let's try to see ki humne aaj kya kya padha. My dear students, we started off with a discussion of metropolitan area networks. ہم لوگوں نے اپنی ڈسکشن جو کہ لاسٹ لیکچر میں ہم نے اسٹارٹ کی تھی ود اے اسٹڈی آف کیٹیگریز آف نیٹورک لینس وینس اس کو ہم نے فنش کیا ود اے اسٹڈی آف میٹروپولیٹن ایریا نیٹورکس دیکھا کہ کس طرح ڈفرنٹ لوکل ایریا نیٹورکس کو کمبائن کر کے ہم ایک میٹروپولیٹن ایریا نیٹورک بنا سکتے ہیں ہم نے تھوڑا سا اس کو ذرا الیبوریٹ کیا دین وی مووڈ آن ٹو دا ڈسکشن آف انٹرنیٹورکس ایک انٹرنیٹ اور ایک دا انٹرنیٹ کچھ ڈفرینس کے بارے میں یو نو ڈفرینشیٹ کرنے کی کوشش کی ان دو کانسیپٹس کو وی ہیو آلسو گون تھرو دا کانسیپٹ آف ہاؤ ا ڈفرنٹ کامبینیشن آف ڈفرنٹ ٹائپ آف نیٹورکس از کمبائنڈ ٹوگیدر ان دا فارم آف ا انٹر نیٹورک مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس اس کے بعد ہم لوگ موو کیے ٹو دا ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ آف دا او ایس آئی ماڈل میں نے آپ کو بتایا کہ او ایس آئی ماڈل از ا ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ ان انڈرسٹینڈنگ دا بیسکس آف ڈیٹا کمیونیکیشن کچھ ہسٹری دیکھی where did the OSI model came from, why did we actually need the OSI model, phir kis tarah se, what are the different layers, what is the layered architecture that we have used in the development of an OSI model, in layers ko ek nazar dekha, what are the different seven layers, phir ek mnemonic yaad kiya that I really want you to remember, isko yaad rakhiyega, agar ye mnemonic aapko yaad reh jaye, to it's very easy to understand or it is very easy to remember under the names of all the seven layers. Please do not touch Steve Pet Alligator. This is a very important mnemonic and I hope you will remember this mnemonic if you want to actually make sure that you don't forget all the seven layers. Phir, dear students, we looked at the two devices, how a message travels from a device A to a device B. کچھ دو سلائیڈز میں ہم لوگوں نے اس پروسیس کو اسٹڈی کیا کہ کس طرح سے ٹرانسمیٹنگ اینڈ پہ جو ہے نا اور ریسیونگ اینڈ پہ پیئر ٹو پیئر پروسیسز ٹیک پلیس وٹ ڈو یو مین بائی این انٹرفیس بٹوین دوز لیئرس پھر کس طرح سے ایک میسج جو ہے اٹ اسٹارٹس آف فرام اے ڈیوائس اے اینڈ دین اے اسمال پیس آف انفارمیشن ان دا فارم آف اے ہیڈر اور اے ٹریلر از اٹیچ ٹو دیٹ میسج آن ایچ آف دا لیئرس ہر لیئر اپنی انفارمیشن جو ہے وہ اس میسج یا ڈیٹا کے ساتھ اٹیچ کرتی ہے انلیس اور انٹل اٹ ریچز ٹو دا فزیکل لیئر جہاں پہ یہ بائنری سیکوینس کو اور ان بٹس کو ہم سگنلز کی فارم میں کنورٹ کر دیتے ہیں اینڈ اٹ از ٹرانسمیٹڈ اوور دا ٹرانسمیشن میڈیم پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وین دا ریسیونگ ڈیوائس ریسیوز دس سگنل فرام دا ٹرانسمیشن میڈیم اٹ کنورٹس اٹ بیک ٹو دا سیکوینس آف ونز اینڈ زیروز اینڈ دین how the message moves upward. ہم نے دیکھا کہ ہر لیئر ریسیونگ اینڈ پر اس اپنی کنسرنڈ انفارمیشن جو کہ ٹرانسمیٹنگ اینڈ کی کورسپونڈنگ لیئر نے اس کے ساتھ اٹیچ کی تھی ان ہیڈرس کی شکل میں وہ ریسیونگ اینڈ پر وہ لیئر جو ہیں وہ اس کو ہر لیئر اپنی کورسپونڈنگ انفارمیشن کو ڈیٹیچ کرتی ہے اور پھر باقی ماندہ میسج اپر لیئرس میں کو پرووائڈ کر دیتی ہے انلیس اور انٹل دیٹ میسج ریچز ٹو دا سیونتھ لیئر آف دا ریسیونگ اینڈ ویئر اٹ از پرووائڈیڈ ٹو دا user. Now my dear students, this was the very basic introduction of the OSI model. Un headers mein kya hota hai, us trailer mein kya hota hai jo ki data link layer attach karta hai, what is the information that we actually need, what are the basic functions that each of the layer performs on the message that actually facilitate the transfer of information from one device to the other. Kuch تھوڑا سا نیکسٹ لیکچر میں ہم لوگ اس کو دیکھیں گے اینڈ دیٹ ول بی ویری مچ ریلیٹڈ ٹو آل دا کمیونیکیشن ٹاسکس جو کہ ہم نے کچھ لیکچرز پہلے پڑھے تھے ان ٹاسکس کو ان فنکشنز کو ہم کس طرح سے ایک او ایس آئی ماڈل کو یوز کرتے ہوئے ایز اے ریفرنس ماڈل اپنے سسٹم میں یو نو الیبوریٹ کر سکتے ہیں اپنے سسٹم میں وی کین ایکچولی میک دیم امپلیمنٹ اینڈ وی کین امپلیمنٹ دیم ان ٹو آر systems, two different systems that are actually wanting to communicate, ہم کس طرح سے ان میں ان ٹاسک کو ریئلائز کر سکتے ہیں یہ ہم نیکسٹ لیکچر میں جا کے تھوڑا سا اسٹڈی کریں گے ڈیئر اسٹوڈینٹس ود دس آئی کم ٹو دا اینڈ آف لیکچر نمبر 7 آف ڈیٹا کمیونیکیشن کورس اس سے پہلے کہ ہم آپ سے اجازت چاہیں آئیے سلائڈ پہ چل کے آج کے لیکچر کے لیے سجیسٹڈ ریڈنگ جو ہے وہ اس کو کچھ دیکھ لیتے ہیں دا سجیسٹڈ ریڈنگ فار ٹوڈیز لیکچر از سیکشنز 2.5
3.1 and 3.2 Data Communications and Networking Second Edition by Behrouz A. Feroza. Dear students, 3.2 section جو بک کا ہے وہ ہم لوگوں نے اس لیکچر میں ہم اسٹارٹ نہیں کیا ہم لوگوں نے وی ول اسٹارٹ آف وتھ سیکشن نمبر 3.2 آف دا ٹیکسٹ بک ان دا نیکسٹ لیکچر بٹ پلیز گو بیک ٹو یور بکس اینڈ میک شیور دیٹ یو ریڈ سیکشن 2.5 اینڈ 3.1 آف یور بکس یو نو پلیز ڈو میک شیور دیٹ یو ریڈ سیکشن 3.1 اٹس دا انٹروڈکشن آف او ایس آئی ماڈل اینڈ دیٹ ول ہیلپ یو الاٹ ان دا انڈرسٹینڈنگ دا لیٹر کانسیپٹس آف دا او ایس آئی ماڈل ویری مچ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس دس واز ٹو ڈیز لیکچر مجھے امید ہے کہ آپ نے آج کا لیکچر انجوائے کیا ہوگا اگلے لیکچر کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ